Хьажал, тахан бакъдар аьлча, чӀоагӀа дог гӀоздаьнна ва со се. Последний, дий хьона, укх 10 шера, 15 шера вай мехка доаллача хӀаман юкъе массанахьа хиннав со, Сираждин. Са дог гӀоздалар мишта да аьлча, тахан укхаза хьабаьхка болаш бола нах хьаькъале болаш, молодой болаш, тӀаккха и самое главное, патриотичный болаш хилар, дий хьона, доккха хӀама да. ХӀана аьлча, хьаькъал долаш, образованный волаш, патриот воацача сагах зулам доал. ТӀаккха хьаькъале волаш, патриот волаш, ший къаман, дий хьона, хьаала хӀама долаш волча сагах, алхьамдулиллахӀ, Далла хоастам ба, в общем, дий хьона, цхьа 100 саг хургва хетаргахьа. Из доккха хӀама да, доккха ираз да. Вай къам, бакъдар аьлча, хало лайна къам да, но цӀаккха, дий хьона, кӀалдиса, дийха, делхаш лайна къам дац. ХӀаьта уж тахан дийцар, дий хьона, действительно, халонаш хиннай, хиннай халонаш, хиннай. Но доха ца дохаш, дий хьона, цу Казахстане долча хана, цу халонна духьал этта, пример дӀахьокхаш, кхыча къамашта пример дӀахьокхаш, дукха къамаш отмечать деш да из, гӀалгӀаша хьахьекха эзделах, денолагӀа, дий хьона, ший доа хӀама хьавар оттаде дӀадодаш, дӀадахад дукха кхыдола къамаш. Поэтому вай цу метте, дий хьона, Казахстане леладаь долаш дола хӀамаш, моцал нах ца байташ, денал, дий хьона, ший долчул, дий хьона, кегийнал хьавӀашагӀкхийтта, да, Сираждин аьлар из тховра. Волтаргвац вай, дий хьона, моцала саг волтаргвац вай яхаш, из масса болча гӀалгӀай мел баьхача метте хинна хӀама да. Духьал эттаб, нах спасти даьд. Каждый день, дий хьона, хьавӀашагӀ мел кхийттача хана оалар аьлар: маца гӀоргда вай, цӀа маца гӀоргда вай, цӀенах маца кхетаргда вай, аьле, дий хьона, из хало хӀаьта а, дий хьона, укх дунен чу мел долаш дола хӀама, условия цига хиларах, ший мохк безаш да гӀалгӀай къам, безаш хиннаб. ТӀаккха, дий хьона, мишта гӀоргда вай аьлча, дий хьона, цхьаболчар оалар йоах, дий хьона, цига цу железная дорога дӀадаьнна, дий хьона, иштта нийсса хьалцӀа гӀоргда вай, цхьаболчар меттад, дий хьона, иштта хьалцӀа бодаш ба из. Сов чӀоагӀа ший дай мохк безарах. Хьала, цул тӀехьагӀа вай цӀакхаьчача Казахстане, вай цигара Даьла а даьнна, вай Казахстане Ӏо ца кхаьчача, вай мехка хьалкхаьчача, у нас эти проблемы не закончились. Вай, дий хьона, цу Казахстане болча хана дукха вай патриоташ къахьийгад, каьхаташ яздеш, кхера ца кхераш, добиваться деш, дий хьона, вай цӀа гӀоргдолаш дола бахьан лехаш. Но тем не менее, дий хьона, цхьа Даьла къахетамах, дий хьона, из Сталин венна дӀа а ваьнна, вай къам цӀакхаьчад. ЦӀакхаьчача, вай мехка, вай юрташка, вай цӀеношка, дий хьона, бахаш, дий хьона, хӀирий, кхыбола нах-м бувзаш дӀабахаб, хӀирий хӀанз а бисаб. Вай фуннагӀа дувце а, вай реабилитировать до сих пор даь дац. Значит, цул тӀехьагӀа, цӀадаьхкачул тӀехьагӀа добиваться деш, шоай мехкашта цӀабаха гӀерташ, потому что, дий хьона, когда нас выселяли, по разным оценкам, с территории Пригородного района выслать даьд 49% населения. Так, если тахан население Ингушетии составляет в пределах 700 тысяч человек. В разные времена цӀа ца бохаш бисараш, дий хьона, половина нации практически должны были вернуться в Пригородный район. ЦӀабахараш, дий хьона, несколько тысяч саг мара вац цига вахар хӀанз. Из мел болаш ба, юхе мел биса нах, дий хьона, по сегодняшний день, дий хьона, депортированный ба-кх уж, цӀабаха аьттув боацаш. ТӀаккха вай, дий хьона, къаман наха, дий хьона, эздий болча наха, денал долча наха къахьийга, закон принять дир, республика хьайир. Из республика хьаяьчул тӀехьагӀа, Даьллахьа, дий хьона, хьачул тӀехьагӀа, дий хьона, цхьа вайна, дий хьона, законаш даьха, вай бокъо, гӀалгӀай бокъо дӀачӀоагӀъергья-кх вай аьнна. Из республика хьаяь 30 лет даьннад. Из 30 лет даьннад республика вай йоа. Из 30 лет, дий хьона, вай иштта вӀашагӀдетталуш, боккхий нах белха а белхаш, кхалнах цунна тӀехьа а белхаш, вай дахарах из гӀалгӀай Ӏадат дац. Вай, хӀанз аз хьаькъал долаш укх юкъе болча нахага а, дӀахозача нахага а яхар аьлча, хьаькъал долча наха кӀеззига вперёд просчитывать де хов, фу де деза хов. Значит, дий хьона, вай хьачул тӀехьагӀа, в любом случае, хӀанзалца вай Дала хьакхвала хӀама даь дац, вай реабилитировать дергдолаш. Вай из республика вай хьаяьчул тӀехьагӀа, вай хьалха латташ болаш бола хьакимаш, парламент, глава, сенатораш, Государственной Думе бахараш на своих всех площадках должны были говорить о том, что мы должны вернуться в свои дома, до конца довести эту реабилитацию, значит, принять конституционные меры. Конституция Республики Ингушетия в 11-й статье чётко прописано, что обязывает наших чиновников политическими средствами вернуть отторгнутые территории. С этого момента, дий хьона, с первого дня, е глава по сегодняшний день, дий хьона, закон принять деш дац, Конституце включать деш Пригородный район яц. ХӀана аьлча хӀираш ший йоацаш йола, шоай йоацаш йола территори включить даь состав, дий хьона, багӀаш тахан, дий хьона, хӀирий ба. Нохчий, дий хьона, в 12-м году, дий хьона, Сунженский район, Малгобекский район деш включить даь дегӀаш нохчий ба. Вайна фу даьд? Почему, дий хьона, вай, дий хьона, вай долаш дола хӀама Ӏочуязде, хӀана вӀаштӀехьадалац вай? Вай вӀаштӀехьадалац, потому что мы, дий хьона, е, дий хьона, 23-го числа хьавӀашагӀкхийтте, иштта халонаш лелаяь аьле, дий хьона, билха а дилхе, из къонахий Ӏадат дац. Хало ла еза, хало Даьлагара я. Вай де дезаш дола хӀама ха деза вайна, вперёд просчитывать де деза вай. Вай ханнар дувц, Ӏо ханнар дувц вай, истори ханнар. Дала гешт долда царех, Дала гӀазот къоабал долда байначарех, хала хӀамаш леладаьд цар. Ну, вай де дезаш дола хӀама, что нам надо ещё делать впереди? ТӀаккха цу хӀамана эггара чӀоагӀа вай уйла е езар, вай до конца вай довести де дезаш дола, дий хьона, е реабилитаци до конца довести даь доацилга ха а ховш. Цу гӀулакха къахьега деза вай. На всех этапах, на всех площадках вай требовать де дезар депутаташкара, парламентагара, массанега требовать де дезар, вот, чтобы приняли конституционный, в рамках действующего Конституции. Е тӀом бе ма яхац царга, е хӀама де ма яхац. Просто, дий хьона, ради, потому что, дий хьона, в этом году опять будут парламентские выборы. И такие же депутаты, хӀанз санна депутаташ хьабаьхка цига, дий хьона, в лучшем случае, дий хьона, хьалла аллея славы хьалла бахе, дий хьона, зизаш цига Ӏодахке, чу а баха, белха а белхаш багӀарагӀа, решение ингушской проблемы не происходит. Из решение яц. Вай фуннагӀа дале, дий хьона, потребовать де деза, хӀанзалца укх 30 шера мишта даьд вай потребовать? Хотя бы в дальнейшем, е акхарга, дий хьона, хӀанз укхазара болчарга, яхаш, вешта дӀахозаш ба, Москве дукха хьаькъал долаш, дий хьона, продвинутый, ховш, молодой, кегий нах ба, кхыбараш ба. Вай требовать, шоай нагахьа санна, дий хьона, депутатаца, главаца, сенаторашца шоай встреча хуле, дий хьона, вай йолаш йола проблемаш дӀаала, уж проблемаш дӀакхайкае ала, шоай къонахий дале. Из я вай вопрос. Да. Из, дий хьона, всё-таки вай самый главный вопрос из я шоана. Дала, АллахӀа ший аьттув боаккхалба вай, дий хьона, цу хӀаман тӀехьа. Цхьаькха да, дий хьона, Марем. Из вай до конца вай реабилитаци чакхъяьнна йоацандаь, из гӀулакх хьа ца даьннадаь, тахан, дий хьона, Ӏо Нальчике чубохкаш, цига йисача проблемах чубохкаш, дий хьона, вай лиса бохка нах ба. Из цига бохкаш, дий хьона, из, дий хьона, боккхий нах ба, кхалсаг я, АллахӀа ше, дий хьона, маьрша болаш, ший цӀенох тохалба уж. АллахӀа ше, дий хьона, дикача хӀаман тӀа аьттув боаккхалба вай массане а. Вай мохк чуберзабе, вай мохк нийсбе, нийсса, дий хьона, кхыча къамара, дий хьона, хӀанзалца хьогаш-хьогаш хьадаьхка къам да гӀалгӀай къам. ХӀанз, дий хьона, кӀезига, дий хьона, положение, дий хьона, даже вайна юкъера бараш, дий хьона, тхо гӀалгӀай дац яхаш дулдергда вай къамаьл. Вай слабый хеташ, вай слабый хила йиш яц, вай слабый хуле, дий хьона, иштта хургда вай гӀулакх. Хотя бы в рамках действующей Конституции шуга а, массанега а добиваться де деза вай. Дала аьттув болба вай, дий хьона, цу хӀаман тӀа.